Tapè ghulâ kodhu entar. Mon pas tegghâng ghulâ pidato, sampèyan ngoca', "Mè' ta' padâ bân YouTube, rè, kan?" Dhâddhi la tampil, ya, dina mayu la. Aduh, la jagi. Kèng ghulâ yakin, karena ghulâ mangkèn nèka mabhunga sampèyan. Kan bhunga, sampèyan? Mon ta' bhunga, ko' molè, kana'? Kan bhunga. Sampèyan kan bhunga, sampèyan? Ghulâ yakin, ghulâ yakin, ghulâ mantep la matè. Insyaallah, Allah bhâkal mabhunga ghulâ. Ghulâ yakin, masa jhân ghulâ ta' bâles. Ya, tadâ' sè ètarèma. Jârèya majelis pimpinanna Habib pas sampèyan polè. Ghulâ yakin sampèyan panèka bâdâ kèng ollè jhâ-ngajhâ ka kantor. Ongghu bâdâ ollè jhâ-ngajhâ, sakè' jhâ-kajhâ. Tèngghi. Nyo'-nyo' jhâ-kajhâ, nyo' kadhâ sapa? Kan dhâddhi iyâ, Pak. Bânnè kèng ngajhi, ro, kèng terro tao ka orèng, ro. Kadhâ sapa? Nga' sapa orèng? Dhâddhi, jhâ-ngajhâ sampèyan. Sampèyan karena ampon bhunga tatemmo bân ghulâ, ghulâ bhunga, padâ salèng mabhunga, insyaallah bhâkal mabhunga. Karena ghulâ la abhânto sampèyan, Allah, ghulâ yakin Allah bhâkal abhânto ghulâ. "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Pagghun ampon. Nah, nèka sè èkoca' hukum sebab akibat. Kausalitas. Mon rèng jhurâ' bâmbâna malolo terro èhormat orèng, tapè abâ' dhibi' ta' toman ngormat, ta' bisa. Bisa nonsen. Omong kosong. Can rèng Arab ro kalam fadhi. Ta' bisa nonsen. Dâ' remma abâ' sè terro èkabellâsana orèng, sè terro èhormat orèng. Mon abâ' dhibi' ta' toman bellas ka orèng. Lerres. Tapè mon sampèyan orèng jhurâ' bâmbân la lebur abhânto orèng, lebur mabhunga orèng, buktèyaghi nèka, pagghun èpabhunga. Mangkana bâdâ duwâ' dhusa para rabu, saya ulang, bâdâ duwâ' dhusa para rabu, sè sèksana ka'dinto ta' èdhântè'aghi sampè' ka akhèrat. Kèng jhurâ' bâmbân èbâghi bân Allah. Napa? Dholim ka orèng. Duwâ', dreka ka rèng seppo duwâ'. Mon bâlik panèka, bâdâ ghânjhârân sè bhâkal èparèngngaghiyâ, kabhunga'an sè bhâkal èparèngngaghiyâ ghi' neng dhunnya ta' èdhântè'aghi neng akhèrat. Napa? Bellas ka orèng bân ngabdi ka rèng seppo duwâ'. Orèng nèka mon bellas ka orèng laèn, ta' osa sampè' ka akhèrat, ghi' neng dhunnya ampon èpabhunga. Èpabhunga. Walaupun ta' èpabhunga secara materi, kèng atèna senneng. Ah, soghi sangkorèng bânnya' pèssèna, Pak. Bu, bânnè. "Laisal ghina an katsratil 'ardi, walakinnal ghina ghinan nafs." Kaya itu bukan karena banyak uang, tapi kaya itu adalah kaya hati. Orèng rè mon kaya hati, palèng soghina orèng. Senneng ngakan makè ghun pèra' ghun bân ngan maroghi, ro. Sè pentèng bâdâ sambellâ, dâ, iyâ. Wah, lètho', wah. Bânnè ngangghuy sendok, apa sendok, ro? Ghuy bego. Bego, Pak. Cetho'an. Solo arot sir. Wah, ngoca', mon la kennyang dâ' iyâ, wah, ghi' ka Malaysia, kana. Pak, jârèya lako, yâ. Mon la kennyang dâ' iyâ, wah, ghi' ka Malaysia. Aduh. Wah, jurukong. Jurukong. Bismillahirrahmanirrahim. Hup. Aroko' èpakalowar. Roko' endâ' merek, endâ'. Adâ', adâ' cokaya. Des. Huh. Paghi' ngoca', "Patennang bâdâ Allah." Patennang. Haram negeri palèng soghi. Dâpa' orèng nyabessèn, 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 apa ghun ngètèk, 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 ngakan ètanya'aghi. "Ko' napa nèka?" "Embi', ko'." "Oh, pon. Pon. Apa napa?" "Darah tinggi." Pon sè ghi' buru sè bego, ro. Ro, entar onjhângan, wah, ngoca', "Pola mè' bâdâ sè tandhâ ko' embi', padâna." Pola, pola.